bang phai sabai jak Hoku Twisa je tiringnya bagai phai sabai jak tiringni jimi hingkai khana bo tongo এরপরে খাই চরণ masuk masuk tongo hingkai soya sanai tongni ang update khulungnai kolen je pathajaran nai tongni ang tai naidi bora asike bangkha o jaga bumong kha Hoku Twisa tiring tini 22 tarik asike borok bangkha naidi tini usarok phainai gutom rok phainai hinoi asike borok phailaijak hingkai anondo mela bo tongo hingkai ba asike borok banglai sukani di ang ta oro ojanga ta ang ta aro thangai phunungnai bora asike bangjak nakadula rok tongo onek tongo kajanai naithok naithok oboni bagai bora asike bangkha naidi naidi obokai moron kuwa naina bagai joto kasa jalai tongo naidi asike borok tiket 50 taka rok hoito nainani hini kasa jalai tongo naidi asike kuchungma sakago naidi moron kuwa nainani finally angbo tabok sopai kya kuchungma sakago je moron kuwa naina bagai naidi asike naina bagai sopai jang bo kosto ki no phakya 50 taka rok hoi escape khaya bara naitong ni tabok chalangna naitongo naidi bota bus khataramna ke chalai phrongnai naidi escape khaya naitong ni naidi bota bar khatarna ke asike kuchungma sa chalai phainai nog escape khaya angke to gam ke nungya nai oboni bagai kya gam ke naidi tabok naitong ni bus khatarna ke chalai ni tabok abokai joto naipai kha naipai joto burung akhol jalai tongo naidi asike borok kabang ba borok bangkha asike nai akhol jalai tongo moron kuwa nai joto akhol jalai tongo asike burung naidi to waisa pungnu yakhoi na nai tiket 50 taka roi pungto nai akhol jalai asike borok bangkha naidi nongna ara gam phunai nog mahai ki no soya sanai tong di ani video no naidi asike borok bangsuka abokai ai cheraro kati lufung ke basa kajanai naidi ai bog mahai ke rang rok sokai tel thangbai naidi ai kai ke sam basa kajanai se naidi obche basoro markhana obche 50 taka markhana gari rok joto serok kajanai gari Tuni onai borok bangkha angke angka aro tengah tuni pun nai borok pasuk theka anai tuni borok asike borok bangkha khana bo aro bangnai ঠিক তেমনি এই ট্রিং বিষয় নিয়ে আমাদের মাননীয় এক্সিকিউটিভ মেম্বার অফ ট্রাইবাল এরিয়াস অফ TTADC ট্রাইবাল এরিয়াস অটোনোমাস
বসে দুঃখ সাধন সকল Wow. Thank you, Hoku Twisa. Finally, tiket lain bagas sikit baru kotum jalan jalan dia sikit baru bangai jalan tiket lain bagai lain dari jalan sih malah bangai di tiket 50 sek asik burung kotum jalan jalan tiket lain bagai. Tabung kang program naik program naik tabung nogo thang nai aku lagi tunggu tabung nogo thang sih nai hore nai kang kai.